Koima lut nai poi. Ani athei ni na ho hi. Kihe doh tang boi gen. Vei ga live kit nate live, live, live lunghel a um in, si channel hi. Dang kahin dalhah vah ding ahitan. Hey, na suhlhuh dis. Lunghel a um ngap in. Business lang mong mong hi vang kanei le hom khe hi ana. Simon Misao, hello. Simon Misao, hi. Hello from Makokching. Hi from Bethel Veng. Kimboi Baite. Cho thum chan sen. Oh. Catherine Family Channel. Bye. Oyo, bye. Pita na lunggel. Na lunggel hin sayo. Simon Misao ipi na bol. Live ka bol e, Simon. Nang le ipi na bol ham? Ta. Catherine Family Channel, na channel atah pen hin bol o, na channel athah pan hin bol o. Athah pa bai subscriber lang um nai lou a hoi a. Cha ho kibol le kon lang a vet da. Subscriber 100 val bep hi a. Chila hi ga bol ding, chila kona hi themkhat subscriber kikai doh ding. 1K ho hung hing lana. Tadi a, ta 100 jong, 100 hing pan pan a, athah a ga bol di chu, i chang se a kihou di ta chu, o, aboina khat. Midang kho channel a sit le, a itna channel thah an kihon phat le, kap di di a, thumbnail a nasatah a, Evil Dead film banga thumbnail ho kho nasatah tah in koi ji va. Kei vang chu channel se jong le thah me siu siu a kihon kit di hi jeng na. Me siu siu a kihon ding ol ol a khat le ni te a kal, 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 kal kit ding 40, 50 pha kit di hi jeng. Ajeh chu ka lung aneo tapoi, i nam sunga hi mi lunglen atam tan, mi lunglen tah tah hon subscribe in bolpeh le chomlou kah in 1K, 2K hung hing kit tante ti hi he. Ka du ai, ani hi. Catherine Family Channel status a ka hin share dan chu ipi ti nam pha nam bai. Chi live hi am bai. Chi live hi status nen kan kei live a ka um phat na ka vet thei lou na. Tu le tu hin 16. Inja chi jan ha 7 ham khat hi a 16 a hung kal e a pha ti ni dan ahi bai. Kipa um. Pha le pha hi le mi ni kithopi chu ka kipa hi jeng na hi jong le pha chom te ding chu ka tahsan inja chu 7 um hin tun 16 a um tan. Koi tabang live a hung lut jousen aning langa dot thum kho mi avin langa chung langa like hin bol vo. Chutah le, bai, Catherine pa, chi live chat ho ahilou le views ho hi, iti ki save dan ham hin sei o na het le nang live a bol jep na. YouTuber lang hi kei ka ni masat vang a live ka bol kha lou. Ta bou hi, hung kitah le houpi di kinei ta lou. Nanga time pass bolna di hung kinei ta lou. Chi phat na hi live ho ka kibol jep jep. Simon Misao, jingkah a lou ka chia tua in ka lhun pan pan. Na pon thoi ti de hai, na kimale ti de ham Simon. Na phai, kei la in nga in kei ti pan jing in. Langa ka chapa to, ka chapa kiti le ka upa chapa to in nga kei ti pan jing hen, ama school kai kidalha thei lou, in kidalha thei lou, ai, anu le pa na panga chi. Ipi na na ka to ham na pon thoi, Brother Simon. M Go Kilung Official, chapa ka he, bongnoi hi ja ja cha kidon a, hi ja ja cha kichep ma, ka oilet na ka, Kipohkeh talou de ha. Ole, naosen a u lai tah ho kanin hisah. Ahijongle kipa me Mister M Go, gelphah lou khan na soh tai, singer cum actor, ka jep lih pa. Tia ni tha hin kit ta. Ka jep lih pa kati le Boigun anui jeh kei. Na channel a thah pa chu kati. Kei jingkah a chu 70 something ho kei khat hija na channel thah pa chu. Ka out hija. Chu SML pa hi ka thah lut hija. Tua khun, inja chu Niamboi toh ka kihou le. 130, 130 ho um tai ti hi ana. Phatchom mama ti di dan hi. Kipa um e. Ei, ana ho jal a hi lunglen tah mi a siu sua channel thah kihon ei. Eiho. China du ha. Chi bu ta mi onan ha le. China ni le na oina di o. China hi ta o. Na oina di. Kan khia pi ra mai le. Hung yau hi ta live ka bol chu oi le. Lang wa. Chi chu, hung kichai ta chi chunga chu. Chi chunga i koi ding na. Chunga na le di chu a. Hung yau hi ta a. Ken langa live ka bol hi ana. Na hung yau a hi le, na gol han lang le na vet le na kisih dis. Simon Misao, belei ka bol e. Iti pasal, iti golhang belei na bol ha, golhang alu lei bol hi ta hen. Belei chu numei ho di bou chu, Mister Simon. Ahijongle bol lou sanga pha ahi na. Ka tot bou chu Simon a jo le, ani lhasen na te. Pha chu, pha chu. Belei hi Christmas kon la la khun hung lhung ji hi ana. Chulai tah a khu kijoh in tin kumei van choh nan, pistol ho choh nan ani kinei ji ve ta. Kei tua chu ka hena ti na hi a, kei kum 10 ti ho ka hi lai a chu. Kum 10 plus ti ho ka hi lai a chu Christmas kon la hol kani kilhut ji a. Kani kichoh ji hi kumei van. Catherine Family Channel community a jong ka hin share di ahi bai. As, kipa um behseh bai. Kei hi mi koma nin share pi o, nin ikhat pi o ta thot le le ho ko ka hi lou, ka kiletsah jong hi lou na. A kineosah jong ka hi lou, itia ka hi na mong mong hi. Ga thot le le a mi nin bol pi o ti ho ko ka hi thei ji lou a hi jong le. Nei na hetthem chu ka kipah in, min a bol le ka lunghang kit lou na, ka kipa kit jeng ahi in. Jan hi chu inbox a chu Boichung pa gallery hi a, Minlen Tuboi hi a, Brother Jampi Lal hi a, khat chu koi ta, Brother Ngamneo Collection na. Amaho khu ka send hi ja. Koima vang chun community a in koipi nai pon hijongle status a vang chun ahin share uvin. Nangin community gei a koi din ahin sei chu kipa um in. This is called true love. This is called true friendship. Simon Misao, khatvei nilhah a chu hoilai a nache a? Kotor veng a kitoh a chu a. Kotor veng a kitoh a chu bazar a mela a kache hi. Keiho hi nilhah lang, pung 4 pung 5 lang na khun kakisil theng sah jiuva bazar a kho mela a kache jiuva. Every after a day ti ding. Nikhat jouse le. Monday kacheu le, Sunday ki off ta, Monday kacheu, Tuesday off, Wednesday, Thursday off, Friday. Hita kho na. Kache jiu ahi e. Hiche mela kachena chu kitoh kho hi. Veita, vei ding ho nahi. Veita jep ding ho kahi bai. Ta kalong teh leuva, Meitei ten green ka va ti ho na. Cho leuva kho jep thei kihi. Ei kiletsah jong kihilou, eivanga eima hin dan ti di dan. Hijongle eiho chu, ihung kivop nau jong sot nei ta ni kihetthem jeh uva chun. Ihetthem lou ho chun ageldoh lou ding ahin. Nangin ihetthem jeh a seilou a, status a jong, community post a jong. Nangin nakoi mana chu hinge, aja sang chu kal lou maithei, hijongle kal jong kal maithei. Ahivanga kingailut, kilungsetna pa chu na, kikhotona pa chu. Hiche pa chu hi e thupi. Sang som sang ja kal pa jong chu kidei ahi deh pon. Kingailut kilungsetna pa chu, chuchu thupi ahi. Kei hi business lang mong mong hi kahi thei lou ham kahe tahih e. Loite ho. Ga sei dinga masang 2000 lockdown kichai thiu lang chun vohcha ni kana cho in, chulai a chu vohcha khat a anu 3000 ahi in vohnou. Achal ho 4000 hi in. Vohcha anu khat achal khat kana cho in kavah in ahile athi in. Kaneo jep lai in jong, kaneo jep lai kiti le chu, tu sang sang a kaneo lai in jong maicham a acha ho kana kicho jin, sum kana kikhol jin, min a acha maicham a nito ho kho kakicho jin, kakivah ji le Pathen lungset in khatcha ana hing kha pon, vel thum vel li kakicho ji ahi in, kakicho ahi tan hinla. Pathen lungset in khatcha hingdoh, anou kai atui tha um nai pon, khat vang chu atui atha in atha lai tah in, atui pum in abom a ana thi den kit in, hiche hi kaga gel ji le, business lang ahilou le, gancha lang a hi vang kanei lou ham jong katin. Uicha kachon kavah kit in ahile athi kit in, bong kacho in, GSML official earning a hi bong khat kacho in ahile. Chang chu Pathen lungset maman gal lai chun volunteer hon, eiho lang volunteer hon ana kithadoh uvin, abil kiba Meitei a kana cho ahi jeh chu, Meitei a hisah uva ana kithadoh ahi in. Ahijongle, kei chulai tah chu Lamka lang kaum ahi in, in lang kaum lou jeh chun akhoh apoi, hiche beh a chu kapan ahi tante kati in. Ahinla koiman kei bong ahi chu ahepon, sei jong kaseidoh pon. Ahivanga chu athat jong kahet, kei bong hi jong kahet ahi in. Hinla, hiche chu nampi volunteer ho kithopina tante tah chu seidoh lou a kei ti um jing ahi in. Chujou chun, vohcha khat, chi SML official YouTube earning mama ahin. Hung hi ta. Chapang ho kimu le boi ji chu. Earning mama ahin, vohcha khat kacho kit in ahile, tua vang hi vohcha hi khat a 7000 ahi tai. Masanga kana cho a chu 3000, 4000 ahi in, tua hi 7000 a kacho ahi in khat. Chujong chu jan hi la chun athi tai ati kit uvin. Anopmo lheh jeng in, ahile, kelcha khat hi, kanu neo le kapa neo in kicho in ati in. Agai ahi tai. Nu cha hi chu, anou jong gai ta, api jong gai ta, ani lhon a gai. Kicho in ati in, ken jong man lai tah in 8000 ham khat in kaga kicho in ahile. Ken agai tai tia kacho a chu midang a amat pan pan soh ahi tan. Tu gei khun kei a soh kit pon kelcha ni khoi ti khun aum kit in. Ahi jeh a kagel ji le business lang hi vang kanei lou ham kati ji in. Ahile YouTube a itai YouTube run ding, YouTube channel kihon ding, mu kham kham a hi, neh thei chah thei pi hile kimanchah, na thei thei a kimanchah ding kati kit le hinkho lamhilpa ana hung se kit tan, hinkho lamhilpa chu 90,000 ho bep kana mu ahi in, kum khat sunga chun. Asedoh kit tan. Le tu chung SML official chia hi earning hi li vei bep kamu nalai ahi in. Khatvei 15,000 kamun, khatvei 12,000, khatvei 9,000, khatvei 8,000 kamu. 50,000, 50,000 jong hing nailou ti na. Hing nailou, asedoh kit tan na. Tua hi athah khat kahin hon kit ding ahi in, kahin hon ahi tan. Hichu Seiminlen official tia kahin hon ahi in. Chuvang hi phatah a naosen sina, naosen sina sin ding kati ahi tan. Chuti hung se kit le kahet ta hi. Hia chu tua live a hung lut jousen jong in jo le lungset tah in Seiminlen official kiti pen kho subscribe neina bolpeh cheh diuvin. Pathen lom hi hijong leu chun taona kahin nei in, nakithopi nau kahin ngaicha in. Kithokhom pankhom galjona na. Simi Mate le brother CH Boipu in last a kipunkhom pankhom galjona ahi ti khu itho diu ahi. Kahung houlim sot thim, comment umlou jeh a chu kahung houlim lim ahi in. Tun comment hi Catherine pa toh Simon a ahi in. Vei ta vei ding hon ahi. Kei a kanei lai class 6. Kei in vom kakichoh ji. Simon Misao. Kei la kaneo lai class 6 kasim lai a kei in von kakichoh ji. Good boy. Class 6 nasim a pat a von nakichoh ji na, nasa mong mong. Pasal chu ti ding ahi e. Eima ichanga kidepend gu ding, ichanga ijo chana toh thei thei toh ding. Neh thei thei neh ding. Sum holna thei thei a hol ding. Eima changai ta chu inu ipa sukha lou a kivah ngai hi. Kei jong nei share o bro, share. Ipi ham ka share Simon? Ipi ka share de ham? Nang channel thah pa chu hin share o e. Seimilen Official kiti a Simon, SEIMINLEN, Seimilen capital letter, Official jong capital letter. Malsom Lengen, say hi. Hi, Malsom Lengen. Hello from Saikul. Saikul, Kuki Hills, Kangpokpi District. Ori Haokip, say hi. Ori Haokip, hi. Hello, how are you? Hoiya pat a nan hi ham, hoiya pat a nan mango ham? Catherine Family Channel, community post a kahin share tai, bhai, very thank you. God bless you. God bless you and your family. Kipa um e. Seilouva nahin share jeh in nachunga kipa thu kasei in, apahna thei thei a Pathen in pah hen. Nengneichong. Nengchong. Are you from my village? My village Nengchong nahi ham? Nahoulim dan hi kavetna kangai le business nabol theilou di dan kahethem tai. Houlim kathepmo thou dan ham? Houlim kithepmo jeh a hi ka channel jong hi se loi loi hi mai thei hen na. Asei dinga gancha hi kalungset thou chu ken. Uicha hen lang, acha hen lang, vohcha hen lang, ipi hijongle. Cha hi kangai a kangailut hi vang kei ti neimo vang hi koi pa kapoh ham na. Kaneo a pat a, kahet a pat a pacha hi a, gancha hi a ti ho hi kangai a kangailut nei bou e. Ahinla mihem lunggel khat nahi in, Pathen thilgon khat nahi in. Hijeh a chu chilanga hi vang kanei lou vanga hi mun chom lang khat a vang jong kana nei kei kit mai thei ahi in na. Ka vang neina pa hi kakiholdoh lou lai chu nei ga noise u. Ka vang neina pa kan kiholdoh doh le. Tahi ipi mining atiu ham. Mining khat a kajao a kum thum kibol he tiu ho na. Nikhat le khat vei vei mine kibol ho kong. Kum thum jou le lakhpati, crorepati kong hi mai thei chu here. Hatlam Priscilla, Mrs. Retracted. Don't do like that. Ahoi hila pha hile mo bol bol ni tau delete sang kiphalam hi tau kan ban reply this. Catherine Family Live na bol lou phatchom e. Ipi lama phatchom ham Catherine pa? Catherine pa nahi hai, Catherine nu nahi ham nang ni hi. Kahet two in one in two ti hai, two in one ti ham nei han ja hai na koi pen nei ham kahet them thei han pon. Ipi chu hile live na bol lou phatchom e, ahoi chi pen chu phatchom ham point khat one mark in hin pe o. Nengneichong na lim lim toh. From Sangaikot ho kahi e H. Sangaikot a Nengneichong kei chun la keiho kha ka pastor pau chanu ham kati. Pastor lui pa chanu. Ta Saikul a gasei dinga Puri Len te joh te kha na. Puri Len, Saikul a Puri Len joh te nungah nu jong kha Nengneichong ahin keiho kho ho ahin. Sangaikot a Nengneichong vang chu kahe pon. Aho la kahet mai thei vanga lim le mel ho Facebook a kihe ti ho kha na. Hung kihi mai thei hin tin atah a kimuto kha lou jeh a chu kahet lou jong hin tin hijongle. Ipi hile nangin nei nahet na comment nahin bol jong chu live a nahung lut jong chu kakipah in nang jong nachunga pahna thei thei a Pathen pah hen o. Ka noise poi sei. Delta Mining nasei ahi e sei. Enge Delta Mining hi ere. Kadi kadai lou sah uva lakhpati crorepati nahung hi thei hati uva. Kahung hi popo le YouTube channel jong thum vei beh delete di. Bong le loi jong choh a paimang jiji di. Hibanga kiletsah hiule. Catherine Family Channel community a kahin share. Injo le kani check de Catherine Family. Ka hi live kalut jeh a hi ka check nom lou ahi in na. Ka ga out nom lou ahi in. Injo le kahin check ding, kipa thu jong nasatah le gimnei tah le pontho tah le gunchu tah a kahin sei de hi. Jeh chu nang jong ni thase he ni ti dan a community a kipost ki ai ma sei lou ham tin. Injo le phattheina bulhingset kahin boh ding. Aguilhun guilhun lou vang chu kahe tapon. Ningneichang. Min imudoh le angol hisah de live kibol vang hi changai ta ki eo eo jeng vang. Ahethem ho chun imu le ahethem ding ahi in, ahen lang jep ho hin. Hoitah in ikhat le, hoitah in veu le, chupa kho ngol thim khat hi. Nu Chinkholam koma pui ngai de ti mai thei. Ningneichang Catherine father in eihena e, pasi pah di, pasi pah di vang chu ngalal ahi. Pasi hi sa sanga du jo jong um ahi in na. Hijeh a chu phatthei lah a, aphaloi ahi e pasi, pachop ho khoi le, jin toh kapah kiti ho khoi le, tui kit hi ana. Pachop ho jong khu tui behseh lou, pasi hi tui hi. Na tahsan lou le, jou lei kikon ji lai a chu bu seh seh kipoh a lou lai a pasi kihol a malcha hing toh. Bu pam a khun malcha hing toh, changnam ana peh ho khu kitu intin, cho toh khun kisuh a, kihal a, bu toh kime a chu, koi sa me sanga bu kiha neh jo ji. Nilhah bu neh sanga sun an bu neh khu, kihat jo ji ahi. Khaiboi Haokip, single or taken? Single jong kahi lou, taken jong kahi lou. Ipi ti kisei le pha di ba ha. Taken ti di dan hin, dong mani ho hi ipi kiti ham kahe he na. Taken nati u hai, take out nati u hai, ipi nati u hai. Dongma chu kanei a, taken hi aji nei ho ham, dongma nei ho ham. Lang ho hi, lungset lang hi, kani kiflirt lou jeh a hi ma kahe, dongma kanei kha lou jeh a hi na, kahet lou chu. Lungsetna len kinepna thon tiu hong khu, love song ho jong hi kangai thei lou hi. Lungset chu iti le dan ham. Lungset lang hi kihemo behseh a. Nang ngainan ka e ka jan khoi kitong. Meaning kahet thei lou hi. Lungset lang hi mobat kahi e. Zero class. Lekha lama sei da. Prep atiu ho na. Pre-nursery tiu ho kahi nalai. Catherine Family Channel, keiho status a pat hung lut ahi e, Chongneo chu. Kipa um e, nangho status a pat hung lut jong le na. Nangho jal a loi, nangho loi ho toh jong ga kiha comment a live a ga lut khom a kihou khom thei u chu. Kipa um lheh jeng in. Hijeh chun Catherine Family chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit. Ningneichang Khaiboi taken ahi ta e. Taken chu dongma nei ho kati di dan chu na. Kei chun aji nei ho bou khu kei sa chu. Khaiboi Haokip, nana kihegil hon tama le, hoilai hamo le, hoilai ho hamo tina ham. Nangni nakidoh hai kei nin doh hon ham, ban comment a hin sei chen heno. Nan sei hen le kan reply hen din. Chule phale kei a pa hi ja kahet na hi. Koi chu ong nanga pa, Khaiboi am kei am. Hin sei chen kit no. Catherine Family, na dongmanu koma kasei doh ding ahi e. Koi chu nasei hai. Khaiboi nasei hai, Chongneo. Chongnei, Ningneichong nasei hai, kei nasei ham chang chu kahe them thei kit he. Hacker. Who is hacker? Chi jong chu kahe them thei kit hi be, hacker chu. Koi pen hi nasei ham, keiho thum lah a koi pen nasei kit ham. Kahe them thei hi be. Hiti chu hi in guys, chutah le vel in tuni live kan bol lona remind hin bol kit leng. Ka channel hiche pa hi lha 9 jen ban ei kibol peh ahi in, Vel thum strike kineh la se ji ati jeh uva chu tua hi vel thum na hi phat na chu Boigun Hougunlen ipi dinga tui jouse hi na boh chai hitam. Ponsi ka la ta, chi ju to han chu. Lai thong lai a tui jouse kiboh chai ta hen nu hen nu. Bra tui na boh han. Tua hi channel thah ka hong in hichu Seiminlen Official akiti in hiche chu lungset tah in neina subscribe pi uvin tia chu hiche live hi ka hin bol khoh khoh ahi in. Catherine family a kona status a kon hung lut hen lang, post a kon hung lut hen lang, ipi a kon hung lut hijong le. Ahung lut jousen. Seiminlen Touthang kati dih chu na Seiminlen Official Channel chu subscribe neina bolpeh uvin. Tia chu taona kahin nei kit ahi e. Thi ko ta lai la chu. Live bol lou pen hi la na, ka be mai thei nei chu. Jut ta. Pau Guite, Catherine pa ban nungah toh live a nati iti gollhang penpen bol chop jeng am? Kati lou bou he Pau Guite na. Ama ban. Ken ima kan sei ji lou thu a. Nungah ham nupi ham vang chu kahet na, numei tah a live jing kei kahet chu. Ahivang amani hi ajinu toh live khom ji ahi jeh a hi boi lou na. Mun chom bia ama gampam ham khat a ama ahilou le. Mun chom chom a ham a live ji le seidoh ji thei hi a. Kei jong kahung ji nei nei kabol des. Tua la kibol la boi ding hi a. Kahung ji nei nei nungah ho toh ka live des kei. Khaiboi, ning nei chang, Khaiboi koma chu nang chu kei a ahi tai kati ahi e. Sei, chi a chu taken ahi e, kati ahi e, nanop nam, nanop lou le, nakisih ding ahi. Ipi dia kida ding ham o, kei chu iya iya ba kahi bou chu. Kipah ahi tana. Hicho chu koi gollhang khat hi a nungah khat in hitia chu seiya lunghang ding. Hitia seiya lunghang thei mi chu angol thim eilou le kitah mong mong ho tina bou chu. Angol thim le kitah mong mong ho lah a kajao lou ham kei vang chu kalung jong hang hi. Khaiboi Haokip tah hi, message ga delete ji ve ta. Pau Guite, achu ba o, nungah ham nupi ham na. Kei jong kahet them thei lou hi. Ei, chama hi. Nungah tong kiha het, nupi tong kiha het, gollhang tong kiha het, upa tong kiha het na, Catherine family te. Amaho hi, kihet pipi hi min angai thei chu. War, kei hi kholchi hat loi lou le, kholai leng hat loi kahi in. Kahet lah a hi, Catherine family te hi hospitality na, them loi lah a kalhen doh ahi e. Ama hi anu ahi in, Catherine pa nu ahi in, ama ahi in, ajinu ahi in. Bon uva hi, hospitality lang hi. Kalunglhai phat ahi, kalung oi phat ahi. Ama bou ama tui ha don ding ga da ji a, umna lang a kho tui ha ji ham na. Tui ha don ding hi, tui a it jin tin. Khaiboi Haokip, iti le ji nei ding nagel ahi mo, tutua hi kum ijat nahi tam? Ka kum sei lang nakin mai thei. Ita alhom tave nati mai thei, kho le ita tam tave nati mai thei ahi na. Facebook a jong khun Seiminlen Touthang tin kakihon in chila kho ka kum, ka pen kum toh tu ahung lhung ding, tu kum October, November, December, chi sunga hi, chi lha sunga hi ka pen ahi in. Hiche ahung lhin lhin le, hiche ka birthday hi ahung lhin lhin le, kum ijat kahi ding ham? Asei dih dih, GPay a 200 ka kapeh ding kati le, tu gei khun koiman ahin sei dih nai poi. Nang jong, na luck, na try nom le, Seiminlen Touthang a khun nilut nilang nisuh ve ve le chun, ka kum sei dih dih, GPay a 200 ka kapeh ding kati khat um ve ta. Chila khun comment a vang hin ve leu chun na. Tua vang chu ka seidoh nailou ding. Chilanga kho Facebook langa chun vang hin ve uvin lang. Na sei dih le, na GPay number kan sei, kan thum ding, nin peh le 200 kan thot le ahi ding. 200 chu noise ding ahi tulai. Neh thei neh le kiva lou thu a. Ima hotel a ilut le ibung ba chu na kham he ichang bep bep ma chu. Ningnei, chuti le good boy nei kei a din. I'm always good boy. Kei hi, anu ka den, ka chapa hi ipi ipi bol tai mo, langa mimi jouse jong lhung lai a tui ta chom pala sun tha. Ipi na sei he, in hung thehpeh Ningnei. Sangai kon a pat hung in lang in hung thehpeh in ne. Kaiboi Haokip, album na tho a nungah nu khu ahoi je, VV a na pan a album na tho pin kha. Ka naonu ahi in na, chu khu ka be teu, keiho. Ka be teu, ka neo a pat a, kei ka pen masang a pat a, ka nu le ka pa ahung kichen jou a pat be a ka ni man u ahi e, amaho kha be a ka ni man uva. Kum 20, 30, 40 lang ka hung kibe u ahi tan. Hicha ka be teu chanu, Nu Nemvei chanu ahi in. Kei dinga chu apa teng khun sopi ka hiu. Anu khu ei le themkhat apa jal a khu ka hung kinai u hija. He anu ka ti hija apa jal a. Ama khu ei le Phungchom jat ahi in. Haokip Touthang hung kisoh ahi in. Ta chia ka thokhompi numeinu khu na. Apa khu keiho ka sopi mama hi. Khankhoa sei dinga jong, phung le chang a sei dinga jong chutah le biologically a chu blood khat kihi lou vang a chu sopi mama kihi e. Ningnei, October lha le Seikei toh. Live nate Seikei toh e. Ei pau hi aha, aha, ahi na. Mol, hill. Mol, kijepna jong. Spelling kibang. A kei a bou kikhetna hi in. Hijeh a chu comment sim ho jong hi ha a hung a ji. October lha le Seikei toh na ti. Ti chu, achom lang pe khan a chi ta kei dan hi lou le. October lha le Seikei toh live nate. Chuti le na views, na viewers hung tam ding ahi. Viewers tamna ding hi phot le live chop le kichai chu lai. Akidamna le, akidam a network ni um na le na. Hoilai mun um pet ni lai, hospital mun a um pet ni jong le. Toilet chi pet ni jong le. Live ding hi jong views, YouTuber ho hin views akidei dan dan chu. Uichan e adei tobang. Pauite, Catherine pa hi ahi ti di kahe peh peh. Agolhen lai a pat na college a um chan ho. Nahe ti di ham na. Vo dia kani koi he Catherine pa he college kai lai a chu Modern College a. Ama toh ta KTS Cable neite Lalneo kha na. Mi dang chu mi len behseh hen lou chu. Akivop toh chan hen chu koiman Meitei Pangal kol le vai ei min jong tham thei lou chu amani hung kivop toh chan chu. Abol jeng hen a. Freshers meet hile suboi jeng hen a. Sports, TSU sports akiman jong le suboi jeng hen a. Nikhat ball kipeh ban de dua. Ka e sa e ta e tha cha sa spa i kinga sa. Ta hi ahung kikivop le, ei ti kikisah thei vanga Modern College kai lai a chu, chu pa ho kivo le, kivo le ani kiti bou chu. Khaiboi Haokip, ole nana ve nge, ana ve an lang comment lang ani bol le chun na. Ka pen kum, ka pen kum to a lha. Hichu he, hichu na sei di ahile. Jani GP a kan khat lut di. Talong ti sa di. Pauite 32 nahi di he hoisel in kahe e. Langkhat, langkhat ihiu vang, langkhat ihi vang uvin na. Ka keeper pa nahi bou e. Keeper kani pan jia. Kisep sep jing hat le kihat khalou na. Kisep sep jing ei va kipo tho tho ji khang lai chu. Kibanga kilhei nom jia. Ei. Keeper kithip lou vanga chu naho, na lhei nom jal va, ei chu nampha ni ni se den jo. Tulai ka gel ka phat chu ka hi mi sei sei na. Min chu chu bol in ti le, kani da thei ji lou chu. Tu gei a hi ka chu ti na lai hi. Ka ala ka khot jong hi vetang, kona ei chu, ka keeper pon pon na a chu lai hi, a se bo ai ta khu ma, mi jong kijutsah lou a kei le kei in, chil kasehna, an kam thao ho po a kajut jut le ta ho themkhat kon da nei ta chu. Lang, ka kipar pan lou hi chu. Adang le kilam lou lou na. Ka macha teni soi hi ka kipar pan lou ahi te. Chilang pa hi le Chilchap Sports, Saikul a Chilchap Sports a i se bo pi ahi in. Chilang pa hi le phai a TSU Sports lai hilou le FT Colony a kan um lai. Khuman lam pa ngai ni kichip ji lai. Chila chu se bo hi lam pa. 32 na ti chu ka chala academic year a i sei ahi le na sei han va. Kei ka pen kum mong mong na ti le na sei chapang val kit na. Na sei di di chu ni ka chala le. A kito na ding in ji khat bo va na. Khaiboi Haokip kihet. Ahe, oh, kahet na he. Ani sei ta, ani sei ta. Injo le live a kichai chai le Facebook lang ka check ding, adi ahi le. I thot na le kichai va mi kidoh la lo, oh. Kom ve la i he kha, ni um kha han la, ni kidoh kha le. Cho vang chu note bol kiti he. Note na bol le. Service na mu lou de. Exam na pass de va service na mu lou de he, oh. Paovi te, achu ba o, vo di a ve tam, vo di a ve tam. Catherine pa le Lalneo chu, ei lai ta, Thao Grang lang koma hopi ta, Kabui ho veng ha, ipi veng ha. Ani na sa phat han ai cha mani cha kicha la ni han lou na. Jum la ani he be se han lou se na lang hi lou ana. Nunga mo na la dai jeng han, mi a het kha lou mo han la khou jeng han. Nengnei, na min ka sei ahi e sei, kan ti ji chu, Touthang ho lah a ipi ho na hi ham. Kom kwa. Touthang ho lah a ipi ho na hi ham ti hi a kei hi, Touthang ho ka he jong ka kiti nom ji lou chu, tulai tah hin. Kuki ka he ti le phai jeng in. Kuki lah a chu sei be le Thadou Kuki ka he ti le pha ka sa jeng a, Bahkai ho he ka ja nom ji lou chu. I hung gam tumin nei va, i hung kito sia lang le vang chun. Touthang lah a, Kuki lah a, hichi, hichi lah a, hichi, hichi lah a, hichi. Touthang lah a jong chi chu, Chite lah a jong chi, hichi te, khat Chite, ti ho chu na. Ho hi a jong le nin doh ngal ji chun. Keiho hi. Ngoh phut, ngoh song. Touthang lah a dinga ngoh phut, ngoh song. Silmei te, Silmei a kona hung kon. Vakonphai te, Moljol te, na, Bilei te, ya. Phone ni choi lang pha dia. A last na a, Jen koma, Zillai mina, i kichep ma chu, hei tan na tina. Chi chung chu kati James in, a pam pon i kinga sa a chung a chun. Kei umna kom hi a, a khovi langa chu in dinga foundation ho, a sit lei a sun doh ta va. Kei umna kom hi a, chulai chu kei umna kom lai ta hi ja. Chi chung chu he, James in a pam pon i kinga sa na chung a chu. Thanggo Len ho ta na. Semlal Paul ho ta. Tua, a lim jong ka nei nalai e, T-shirt na chu, i jersey chu yellow color hin tin. Ta jong hi lim ka nei nalai, phone ni kichoi le hita ho kan vetsah thei nei a. Ta phone khat bou ei ja hi la kihe lou na. Ni kivetsah thei lou. Chi chunga hung chu keeper ka pan hi la hum. Chi chunga chu team ni langa ka kichep lheh lheh. Ni khat na chu ni that lal ji lheh chu pita sa sat ho loi chu Hoineiching ho loi chu ipi Khulkon FC kiti u hana. Cha lai chu in kite piulin ni jo lal kei ju chu Modern College a. Nengnei chang o, ngoh phut te nahi dan ham, keiho hi Kholkim te kahi ove. Kholkim te chu kanu te ahi kit ne, Aigiang te, Khamenlok langa Aigiang te na. Aigiang te, Kholkim te, Paolet te ahi kit uve, Pu Paolet te. MDC pa. Paovi te, hin thot te mo lunghel um e, hoiche khu kahi ham naseipeh inge. Paovi te, Paovi te, Pao kiti jao am cha chu. Ken cha kahet khu, Sugnu a Lulun kahet na, Aihang a Lulun chu Makhao Tampak hoi a, Aihang a chu Thangoulen hi a. Semlal Paul Lamka ho hin tin. Khat pa khu Moreh ho ha. Lima chu kahet lhal lhal tho chu. Hin sei le sun kahet mai thei. Mana min chu kaga het lou di ana. Na profile kamu e, jina di kahe he. Su tol tol o, ka profile a chu nalut le su tol tol in lang anoi lang ho video ho chu ve vel le chu. Nikhat le post nga le gup chang kabol hi a, chu kho hapta khat hing hita, ha su tol thim le chun na noi langa kha. Um ve ta. La khun comment a kakum chu nangma ginchat dan hin sun le chu. Adih ahile na, 200 kan kap jing chu. Ta message chu kitol thei lou ta. What happened? Hai boi, kei message chu hin in donbut o. Hoiche pen hi ham a, khai nang message. Lhaineiva Haokip 25. Kamu man na delete vang a. Nasei dih dih chat, nasei dih na di kum 10 ho kivah ne. 25, tu hin ba 25 kihen lang ka den. Football kithah peh hen lang. National team a select kimu gu le kitia. A plastic gei gei a na neh tam. A plastic beh chu nei koipeh tang a boi dustbin a ding. Lhaineiva a delete kit ve ta e. O, chuti le U Sei na kiti tante na i kinai val, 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 val. Hoi chuta. I kinai val uve ipi hile live no. O, kei jong out tange ka battery bei di atai. Enge kipa um e, lolhing tah a, active tah a, live a nahung jao a, chu tah a, na pan nahung lah jeh in nachunga kipa thu kasei in avel in, pahna thei thei a Pathen in pah hen o. Nilhah mal chu me kham beh ni pah doh. Jang le na ning nei um nom in ne, out nom in ne. Catherine Family Channel 40 ahitai e. Chuvang chu nima promote val lou ha, oja. Ta veteran langa jaosah teitei din nei got hita. Tu chung support mai na langa veteran sports a chu ka thanom mai vanga gari ka nei lou phat na kichi thei talou na. Nengneichan, na kum chu 35 nahi di ahi e. Kanno, kanno, kanno. Kanno. Nasei di di chat ve te. Nasei di di chat ne. Tam jep ham, lhom jep ham vang chu kahe pon hinla nasei di di chat ne. Nice try. Pauguite, Nengneichan kei ka um me. Na u sei sanga kei hoina ata. Hiche mo asana sanga macha bol thei lou pa pi din nati ham. Sapa, nasa mong mong in a. Kei sanga Semlal Paul sang che kin ahi e. Semlal Paul ta i kikoi chu hita khu kikoi ahi. Churachandpur langa ka la kimuto ji hana, bullet khat aga tol kit le. Tol a chut le, akhup kon ji hi bullet nem behseh ama dinga. Bola chu banga thim ham a. Ha? Bola banga thim hai. Ti be khon va lan na. Catherine pa ji ana nei thei chu bang kalung dan a. Ji se nei he cha jong anei kit tai. Ji nei se se chun alung dan a tun hung le chun cha jong. Achanu jong nunga di ta. Achapa gollhang di ta he, chanu vang hi neo jep nalai an. Achapa hi kidalpi kham ta he. Catherine family, ka bhai pa hi 40 hi tai, guys. Henge, 40 chun koi tin kho ve le, veteran sports an gon kit kit u le. Lian lei de he, captain a pan de he. Veteran ho la a chapang loi a ka pan de he. Thai nei ba ta he, message a delete lei lei chu ama he. Catherine, bhai pa hi akop tah tah chu 32 ahi tai ong. Ano, na got khai. Ato na got pil le e, Catherine pa. Hai nei ba ho ki 34. Yes, nang jong ato na got kha kit ni. Athim ke ba kati le go hung ju bu dan ta. Neineichang 36 na. Henge mo ti tiu te chila he aman koima asei di di sum kipe de kiti le hoiya na. Facebook langa bou ko hiya. Chilanga vang cha kho he. Na bon cha kei vin na di atiu te. Kaden Semlal pol dan chu ona ka mumu na ni akha de he. Hello pi ta Guite pa he chu mi ve ta. Semlal pol chu Gangte ho he chu. Ta Pau Guite kiti pa hi kei gel dan a lim hi ka gel, ei va ka sei thei lou, kiha vop lou ei ja chu na. Ka ha sei thei lou chu. Lungset tah in avel in, inja chu live a hung lut 17 ahi in tun 25 hung lhin in, themkhat hung kal in ahile, khatvei hin sei kit nge, tuna live ka hin bol lona jeh pen chu ahile, hiche channel a hi news ho hung kisim talou ding ahin, abana pat a Seimilin Official a hung kisim ding ahitan, hijeh chun koi tabang news ana ngai jing ho ahilou le video news ta SML Official a thusoh lah khom ka sei ho hi ana ngai jing na um kha uva ahile, abana pat a kho Seimilin Official a ka hin sei ding ahi phat in, Seimilin Official kho ana subscribe uvo ti chu ka hin sei nom ahi e. Kei subscriber hi alhangpi a nupi lang, ahan lang, upa lang atam in. Hijeh chun koi tabang phone choi a, na phone a thusoh lah khom ana ngai ji, na tehpi ka hepoi, nungah ho, ahilou le mo ho, na nu ka hepoi. Na phone a thusoh lah khom ana ngai ji um jong le nang phone a chun search in lang subscribe pe in lang, hile chun aban ahung ki upload phat le, news ahung ki upload phat le, nana mu ding ahi e. Chea vang hi ka hin sei ding ahi jong le November, December lang hung hi ding ahi tan. Chukah a kho imacha ka hin bol lou ding ahi tai chulai a hi. 20. U James Semlal pol chun na um lou kah a na seiset dan chu ona, na va teitei ona, mumu na, na mumu. Nengnei Semlal pol hilou pi, Semlal pol chu Gangte ho ja ma hi Pau, hile ma hi Guite hi ja chom. Achom hi chu achom. Semlal pol chu asan asan tin na het lou khan ahi Catherine pa. Ama chu Gangte ho hi a san asang jeng chu la kip. Alim chu na kivetsoh le pha ding ahi na. Akum jong adih jong lha jong dih chan a sei dem hang hoi a cho lom lom chu nahet le kanu kidoh jong le chun cho chu dih chan a nahet lou mai thei hi ana Khaiboi. Alhangpi a chu iti kum a kapen ham. Alha tana akum. Example a chu 93 November a napeng in ati le, tu coming 2025 November a khu kum 20 le kum 2, kum 30 le kum 2 nalhin ding ahi, 31 nalhin ding ahi ti tobang a khu na, nasei ding adeh ho lom lom chu hia nahet ta diu. Alha toh, kapen kum, alhangpi a kapen kum toh alha chu nahet le. 95 December a napen ahi. 95, 94 January a napen ahi ti pa khu na, chu seh seh khu nahet le pha ahi ti. Akitahsah vang a hi 93 a peng ahi. 93 a chu, 93 gal lai a chu kapa meichang supply le a kani pan ahi te. John Haokip, bhai nikho pha, ken vang sei da tange. Seitang, seitang, sum leo lou hi ana. Nang lut ngal, nang jong nikho pha, ipi hile masapen a din, nikho pha, nilhah pha, ti ding, ti thei ahi tan, pung 3 ahung lhing tan. Na try thei ahi, try man kipe lou hi a. Kahet diham, kahet diham, kahet diham, kahet diham. Kahet hi be, kahet diham. Hai, live kichai a ka in he di kavet le nasa behseh. Ka u te henga da a. Amaho hung gei hi live pung 5 lang gei bol a le amaho hung le amaho hesah diham ke. Boi gon. Na imut ham? Imut ta ong boi. Imut ta. Catherine Family Channel. Kahet hi diham kati ahi. Na. Ai a nahet diham kisei vang a. Kanu tabang kikinel ji nalai a kanun. Chilha napen ahi ti lou, hoila chilha jo ahi ta kikinel ji nalai a nang hoiya nahet. Nenei Chong hi eiho fans a hung ji nu chu ham, numei fans i um lou o. Regular tah a hung ji agong nu chu ham. Kei hi be jeng e. Eiho Simlai FC ha, Ngailai FC ha, Jillai FC ha. Cha numei fans in nei sun sun ho, sa bona Thanggoulen control nga nei bou ya. Ama kihetpi nga nan pui ji ha. Nga sei dinga Thingphai langa Momoi ha. Koi ha. Kahet ta he. Thingphai langa, Saikul Thingphai langa khun mi khat le ni um intin. Khonumphai langa khun khat le ni um intin. Momoi chu Sugnu lang ho ha, Lamka lang ho bou ha kei hi. Chunu ta chun hi intin. Mi thum numei, mi thum ho regular tah in hin pui ji ve ta. Ei chu chu abona Thanggoulen jal hi bou chu. Eihon ban numei khat cha kihe lou chu lai. Minute 54 alhing tan. Live a hung lut ho chun, achung langa dot thum ko meh leu chun, like bolna khat hung kitah doh intin, hiti lim hin na. Ti lim thei hin. Chulai like bolna kho hin meh vo. Tu hin mi 10 in like abol in, a view hi ahile 17 ahi in, a view sang in like alhom in, iham tia like bol lou um le hin bol uvo. Sum jong lut nei pon, phat jong sot nei pon, ahah jong ahi pon na. I a tha ha. Jong san le. To chu na. Hin thi doh tang. Tuni hiche channel a dinga, achaina dinga news kasim hi a. A microphone jong hi nal mong mong 21st century langa hoi tan hi jong le. Hongphal tah a loipa Jampilal Haokip Nampi Media YouTube channel neipa in eina present ahi in, Nam Khankho album kani bol chunga chun. Hichu hi present a eina bol ahin, second hand vang chu ahin, amansa ahin hijongle. Keiin kakichoh jou lou ahin. Aman eina pe a chule hi news kahin sim ji ahin. Chua kahin sim a kona hin themkhat chu ahung kicheh dom in kiti le. Noise ahilou le sound. Polang sound ho hi kihal a behseh apoi. Hijeh chun ama chunga jong kipa thu, ama live a hung jao hi jong kipa thu kasei in. Anu. Catherine pa nungah hoiya kilah ham, eiho ahoi chacha in ikimu pouvin, a fair hi e. Khat laiya chu Modern College kai laiya chu ani bol thei tho di dan hita, lim lui ho kho kavet lana. Ani gong thima, ani kifuhsah tho hile kilom e. Kei chu hile la kani gon taval kit, lou chang ne ho kani bah kit je. Ama chu ani hoi bep so de ta vang khoi le. A oi po ka se se ang ei KG to kibang ta na. Ei pumpi KG ja to kibang ta. Chulai ta a chu ani bol thei kei di dan chu Lalneo ta chu. Amel han ko kavet le cute thet thet nei chu. Assam style, Assam style bou ana khel hi. Chulai a chu ba ipi ti hairstyle ni bol ji tai mo. Ke te hi ve. Chulai chu Assam ani tam tho nam kati le tua kho chai gu ei te. Alujang la kho chai gu ta sama. Ei ai khat ve a Motbung langa veteran sports ma sama nga ga pe a chu. A kho lama chu sam a kuma hi lo sama vet no nei thil chu. Hu, sabe se yang kane. Nunga fian a kipei vang a hosat dan dan. Assam sao intin kigunda sa intin koima kijo lou, eimi itam man uva chu lunglen. Lunglen kit hon. Adan cha background ani hoi dan cha na. Tulai pau in kisei la background. Background hoi ja chu ani kiphao sa ke han ni dan cha. Ei chun la hat khat hi han tam kati. Kei Modern College a inter college school sports a trial abol uva chu kani chi hi a, keeper a dinga kani chi hi a, ama chu hung lou chu. Kei a chi pai ka lha uva ama ani chi kit e. Ani bol thei dan chu na, nasa mong mong. Chua chu keeper jong chu kei toh pangal khat ti da, Meitei ti da. Ka chi han. Adang sese chu player som hiu, keeper chu kei toh Meitei pa bou chu kahi. Ahivanga select an bol u le Meitei pa hung jao lou, kei jong ka jao lou. Achom be eimi khat, athim a thim mo khat. Kulkon keeper pa ta khat. Ani la a kit no. Ka lunghang tana avia ka gachi la pe jouse o lhau kei la ka lungdam sel. Sapsi be chu ni koi u le pha dia, sapsi a hung i koi lou. Akhel a mi chom khat ani koi kit uva, ama ngi chom lou. Goal gup, goal sagi langa i hung pong. Hiche college a ban corruption um thei le India national team a chu um dan. Nao na thusoh sim kana ngai jingin, na o akicheh sel e, hung machal jingin, from Songpi Lamka, Jangletnang mi. Sopi, Jangletnang mi kipa umin. Chuta le abana pan ahi news. Seiminlen Official kitia khu kahin sei pan ding ahitan. Hijeh a chu aban news ho hi ini ngai jom jing theina diuvin, hiche channel pa joh kha subscribe neina bolpeh uvo. Tua pa hi chomkhat kahung off ding ahin, lha ni lha thum ho off kahung hi ding ahin, hijeh a chu news abana pat a hi Seiminlen Official pa a kahin upload ding ahi phat in, hiche pa joh kha subscribe neina bolpeh uvo ka u. Hepa ti didol nahi jong hi maithei, hepu ti didol jong nahi maithei jongle, YouTube ahi jeh chun lim le mel ima kihelou ahi jeh chun, he u nati jeng lang na. Hiche News kahin upload na dipa Seiminlen Official kha subscribe ni bol pe o. Hai, hai, suchan hi ta boi cha. Ka DNA mi ijat na um vang uva nangho jal a ima kiboldoh aum poi. Keini hina mong mong a kaboldoh ahi. Hiche Catherine pa nangni hina mong mong a khao ho jong na pe tan jeng hen na. Nangni hina mong mong a sports jong na stop jeng hen na. Ka pachat hen chu, tah a chapa. Thangboi Lhungdim, hi. Hello from Saikul. Saikul, Kangpokpi District, Mister Thangboi Lhungdim. Paoguite, corruption nasei ham, ipi corruption nasei ham? TSU mei mei a jong ijat ham khat kana mene. Khat te. Chuti le nang MLA na ni kison le nang jong hi Saikul na lhang lampi gei gei a na chai di ho na hi dan chu na. Keiho lang MLA kai jousen jong sum seh seh ani a khop hi va lampi ho jong a be a be a ne a va ta kho pukri te changa ni a tong ga mo ta kho. Janglet Hangmi, ole, ole, kipa ume. Jackson Kuki, say hi. Hi, Jackson Kuki. Hello. Hello back from Saikul, Kangpokpi District. Catherine Family Channel. Ka lunghal vale ka den, ka loipa toh jong ka kija mat mat nalai hane. Nangni chu kija mat se hello ka le. Ji cha na ba ji han lai. Ne a khom don, khom ge, khom to, khom sei, khom sa, khom va, khom bon ana bol han nalai, chu masang lai a bang. Kei la college kai lai a loi ka kihava pi se se tun. East, West, North, South a ka um gam tauvin. 11, 12 lai a ho jong um talou, 9, 10 a ho jong um talou. Ta ka loi jouse hi thah nge nei te. Catherine pa, ikhat live chat ho views ho hi kisave dan thei lou ham? Khatvei a chu Meta kadoh le, ikhat langa pat khatvei a ni um tari mo. Chom he. Khatvei a chu isopiu Meta kadoh le YouTube Studio langa nalut ding. Ipi pham kho na on de he ta ta chu kalut jep le ima jong kamu ngam. Live chat ho views ho hi kisave nom ahile, atia, piam khat chu kadoh le, piam khat chu na on ngai hita YouTube Studio na. Ka hol doh he. Ama tabanga, suling hi tabo. Backup hoi ding aum tapoi tu ti gei. Auto a ka save ji ahi, na deilou le na delete ding. Auto save chu where is auto save? Ole, i live masanga khu bol di dan ham auto save chu. Ai hi e vai, interview lang joh in hung kihei komo, tutua i nei ho hi ka sit jie. Tu chana hot topic SOO ho thudong di umlou. Interview langa chu kipi dinga hile, ga sei dinga media lhingset hi ngai hija, camera ahi in, chutah le gari ahi in, ama angaicha ho chang nei ngai hija na, mi jong nei ngai ahi e. Tua hi in talk show kibol jong le, camera neo khat toh chu hi ka nei tin na. A stand chu hi ka nei a, ahivanga mi talk show bol a iche di le, mi jong kimu jou lou, gari jong kinei lou lang di, gari neo khat ka kisoh a chu, Churachandpur langa ka dalhah ta. A kap di khat ngai ei chu, a kap di khat. Ta hi ei, a kap jong ei hi, a thudong jong ei hi, ima jouse ei kihi jeh a hi, kilal ji val na. Editing bol jong. Na ji uva. Sei dinga talk show kibol jong khat la la kilal hi kingoi di ji hi. Refreshment a lutna lut. Pauros, hi. Hello, Pauros. Volun. Nam Sepai Pauros, hi. Nang channel le iti le 10K lhing di ta. Hoiya na um hitam, hoiya pat a nin mango ham o. Ken na kahpi inge vai. Amasapen a dinga nang kahung bol ham talk show. Koi o, nilhah le. Bola na ne ju ta chu bang sia na ne hita. Catherine pa nang chu ngai pat di ta. Bai ipi lunggel nang, ipi lunggel na nei a, ipi na ngaito mong mong a YouTube na hin kihon ham ti hon na. Ipi ati le subscriber hijat hi na mu a, chutah le ipi na gel ham ti, ipi na ngaito a chu high school sim lai chu na hin bol jing ham ti hon na. Hung kipan la chun a lampi pi hung um nante, kani kipan a lampi ka kihol mo phat a ka ngai te pau. Hinkho Lamhil kani bol lai a pan a hung chu ka Hinkho Lamhil YouTube channel hung kani vel a chun talk show ka bol doh se se kho content 100 beh lhing mai thei ahi tai. Ahivanga lampi ka hol mo phat a ka ning ahi tai. Edit jong na bolpi nange, edit vang chu bai ka kison lal ha chu phone cha hi jong la. Mi laptop nei ho sanga ken phone a edit ka kibol ka kidei jo. Nang thu thu ahi e vai. Kisei sei le in bol ta ba lo diu hena. Ma bo video sip na di ha ji ve sa studio kinei lou ja he. Ka la jo lang lampi a ka kichi ji new sim lang he studio kinei lou ja ha he. Ka la ni a boy te phai lei langa ka sim ji ka la, Chungriang in mun su na langa ka sim ji ka la lam len ta mau lang jut na lang lampi la ko ka sim kit ji he new sang ha sim na mun a ha hi. Catherine pa hin bol nge lo. Abu ni achai. Abu ni achai pet ta phone. Amu so thim ka vet nom. Aya, bu ho tham tham in a thim i mut thei nei sa. Bu kong som na jong le hao ngai lo cha ma sa. Ahivanga ahung kise lhu lhu cha. Na ho di. Christmas lai a horon kitona noi lai ta a cheng te kho na ba di. Bra nan kihon kit hi, aha. Ka du ha. Du mana chu kimo ne ne di. Kya ngan ni na ta. Nang a sanga hoi jo i bol he ba. Pi cham bai talk show. Edit ama. Khat ni kitiat da. Video khat ni kisem toy kitiat da. Ahile, editing na thip mong mong le bai. Mukbang hin bol in lang, mukbang chu short film in hin hei da o. Na bol thei po po le, sir ka ti din e. Che, ka upa chapa na. Apa, anu le apa in a chia kei ama toh in nga ka kop le i suboi thim lheh jeng in. Yang la ko hen na. Na mi alo le. He kal ka kiso do tai vai na sa mong mo. Alam khat la news kan sima, kan thotna ka news simna khat chu short film nan so de ham bai. Alam la album nan so de ham. Anoiya chu min nei hek in ati chu, chu. Khatvei ga hek tari ta. Itin a hek. A heart ga hek pi tang o. A ga hek pi in lang adong mai o se hin tol doh la se. Views mi 20 ahung lhing kit in. Avel in hin sei kit in ham ta hung lut tha na um kha u la na. Abana pat a new CSML official hita lou, Seiminlen official a khu kahin sei ding ahin, hijeh chun lungset tah in news ani ngai ji ho em. Seiminlen official khu subscribe ani bol uvo. Abana pat a news hiche channel thah pa khong ki upload ding ahitai. Bazar a ipi na bol hi ong Catherine pa. Mipi vang nom mong mong po te. Chutah le Facebook a khun Seiminlen Touthang tin ka koi in, koi tabang, Facebook jong page a ka hon ahi in, koi tabang follow in bol nom um le, in bol thei u chulai jong kho, nuina thei hen lang, kana thei hijong le, content jat chom chom ka sem ji ahi e. Adongmanu ka kihouna hekpi in lang viral sah tang. Na kimanchah na kham na kimu ji nam YouTube ma. Hoitai bol le kimu he kimu kiti le. A 10000, 10000 chu kiti dam lhakhat a 8000, 9000 ho chu na. 100 i thina hi le chun. Kimu jing ahi e. Lhakhat a chu 8000. Yo chu ahile. Ma um sanga chu. Ahila. Insunga ipi ham khat. A jong ga pang thei. Abon kiti hi jong le na. 4000, 5000 insunga i spend jong le. Inu ipa chu lunglhai tho ahi e. Adang chu en. Vana in a thao sun len a. Gari thao hen lang ei thao hi jong le na. Sun len a kimang a, themkhat ho insunga ho khat ve to, vohsa kg 1 ham, bongsa kg 1 ham, asa kg 1 ham chu a, chilhum malcha a vat kom le, ga cho le, 2000, 3000 ho kho insung family a kho i spend le, inu ipa chu kipah jing ei bou e. Chutah le, YouTube is not only about money na. Sum muna ding seh seh a kibol ahi poi, i thanopna line kichepi ahi e. Football peh a hong khun. Sum mu di chu adei ahi e, sum mu di adei a, apeh ahi in hinla. A thanopna jong ahi jeh a chu chepi ahi e. Ahivanga atamjo hi sepai hen lang, army lang hen lang, air force lang hen lang, navy lang hen lang, doctor lang hen lang, engineer lang hijong le. Hiche langa che ho vang kho. A sum dei jeh a che ahin, a thanop jeh a che hi tapoi. Sepai jong hi min, sepai beh a ka pan lou le, ka family pia ka vah dam, ka ji ka chai pia ka vah dam, hung ji nei lang, mi pia ka insung ka vet dam ta pang ahi in, koima sepai thanom a pang um lou. Hivanga chu YouTube to football lang kiti ho, games lang kiti ho vang hi. Sum mu ding kithanom, chutah le i thanop lam tah jong kiche ahi e. I ngah diu tam le, pung 1 jong ahung val tan, kei jong ka insung he de tam behseh in na. Ka in thih ding, ka in jut ding, adim lha jing in, jeh chun. Tuna dingin hichan hin nga kit tau hitin. Hiche channel hi set louna ahile, ka le, i remove pi, i delete pi louna uva ahile, live kahin bol jiji ding ahi in. Tuni nikho a live a pat na pat a chaichan gei a hung pang adih a. Ningneichang ahin, Catherine family ahin, Paogui te ahin, chutah le, Inja, Rita, Inja khat chu, apan lhung lou vanga, Khaiboi Haokip ahin na. Adeh in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei, nangho jal in live jong anom chom in. Akit live in ibol kit phat nule kimuto tau hite, tuna dingin live ibol u hichan hin chai tau hitin. Achaina dingin mi view 17 hung lhing kit in ahile, ahung thah lutna um kha uva ahile. Abana pat a news hi SML official hitalou ding, Seiminlen official a khu kahin sei ding ahi phat in, hiche la khun neina visit uvin, subscribe neina bolpeh uvin tin kahung tauve. Nabonchauvin umna cheh uva, mangpha ute, damsel ute. Hoiya kinga kit ding tam live hi. Athana hoi chu ta. Close. Ei. X mi jeng ding hin. Are you sure you want to stop streaming? Yes.